กะจิงระเคยกะสงีไลลัวยะปอกันน้องบาฉลองกะละลองกะบะไซซอวัดละกะละเดินกะจิงเป็นทดกะบะชิปอนะกะมาเรียงหากะจิงวันอุสลับเห็นไรกิคณะสกุลกิปุลิตกุมจูรูกะตุกะนิตลีกิกันโฮนชิไปกิบะฮับบันปารีดกิละยังสตาร์กุมจูรูกิปัจบะกิบะละดอนกุมบะอาราจัรงดเอกิบะละวันบันเป็ดกายกะตะกะจิงระเคเลกะเมนจงกะจลาหาบารอกวยกะจลากะจิงระเคสงีไลลัวบะหันรึบคันไดกะละลองกะบะยะเบยะรันติกันทบรูยากะบะละลองหามาดันปุโลHakiwi ki district ki menteri sarkar jilla ki lalong ki kongsan ha ki jingra khi ka singi lai luoi hanong ba shilong pat ya ka pariet lara da ka school Loreto Convent ka babot da ka school Little Flower ya ka nam baar bat ka GTC Boys kalawan balai andala dep ka jinga pariet ha ka te ka singi la penbot pat sadaki program ban pen inam mi ki shat tan rai bat kumju ru ki jingrai tan rai Hakajuk sngi la penbenaru eki kusnam President's Police Medal for Gallantry, Police Medal for Meritorious Service, but Fire Service Medal for Meritorious Service. The parade is to be led by the parade commander, Major T-shirt Boy Swing from the 58 GTC, followed by the 2IC RS Bordelon from the District Executive Board, Shillong. We also have the Indo-Tibetan Border Police as the next contingent being led by Inspector GD Roshan KL. Approaching the dais is the Meghalaya Police District Executive. Following them approaching the dais is the National Cadet Corps Girls Contingent being led by Junior Under Officer Grace F. Nongro. Approaching the dais is the Army Public School Girls Contingent from Happy Valley, Shillong under the command of Sunita Saru, Lakat Commander Ganga Magar and the Flag Commander Martina Mantri. Approaching the dais next we have St. Margaret School Shillong under the command of Nafisa Betsy Carson Dew Flag Bearer, Iba Corridor Lalu and Placard Holder Sarita Thapa. Being led by Malkiana Merten, Flag Holder Yang Kyuhun Bla and Placard Holder Isa Kani Bajan. Imagine all the
ka jing rakhi ka singi lai luoj han nong ba shlong kala long ru ka ba shong shet bha ha ka ba ki bor pnya district kila pelong ru da ka concert harangkat ki ki program ha khandai lat ha ka balawan bani shimanta ki bubun ki kunhun tem ki bana kani ka jela kumju ru ki ridan sap ki bala pen I lagi jong ki sap ki jong ki haloran san ya kani ka singi lawan ban sakhi da ki pat ba ki bana keleng jong kanong ba shlong